Wangalizi watukufu wahe Chaîne Libre des Comores, TJ Live. Na zila mbawa nyandzani rifanyao hazi pvadzima hama habari za Mirereni ya Dimani, na zimbawa za saya hama Océan Info. Ndizo rende na uswali ye idi hunu Arabie Saoudite, sawa ne ntsi ya Farantsa na ntsi zindji zahe monde arabe. Wandru waswali ye idi wa usiku wa leo. Rangu nda hunu Makkat al-Mukarram, Al-Haram, harumwa msihiri wa Al-Haram. Wandru wesa waswali ye idi. Wandru ngwendao na uredjei ho malahoni. Yapvo ngarelewao ya ukana o wadjihundrao ho masiwani, iho Komori, ye idi wadjo hiswali maudu hama ndeheli madhwamana wahe moftora wazamba djana. Sha rikandza rimunisheni mbapvi ya ukana ngaridjihundrao hunu Arabie Saoudite. Ye idi wandru waiswali leo mfumtsanu. Yapvo ngarengao eshabaha shinu rimbushiriyeni mhono wa idi, haina mahala nikao ngamdjihundrao. Eka Komori, eka wadjihundrao hunu Arabie Saoudite, haswa ndo wanazioni wa Komori kao ngwafanyao emisomo yahawo hunu, hawontsi pia. Ro walio Madina, ro walio hunu Maka, ngaruwabushiriyao mhono wa idi. Wa Komori walio masiwani, ze famille. Wa Komori walio masiwani. Ngaridjo wabushiriya bahati ndjema sha ngaridjo tsengeleya mbapvi madhwamana, mafundi walio hunu wahe Maka Voyage, riwauzise baadhwi ya masuala, ili ridjuwe izo wafikirio. Ustadh, assalamu alaikum. Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Rende na uswali ye idi leo, mfumtsanu hunu Makka. Eba le kalima wadjuwambie wa Komori warangaliao pvanu emakati yanu. Eba ngodjuwambia ndrongo hindrini holiho nde idi raiswali leo. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الكريم، بعد. Nami bushiriya mwa idi ndjema ya baraka wa Komori ni baraka walio umma Kiislamu wontsi pia. Maka alhamdulillah, idi ya leo takriban daula zindji za Kiislamu waswali idi ya leo. Amma walio nde ze message la ziparisa ye daula hatru, walio swali idi maudu, ngaruwabushiriyao kheri na baraka na mko pvadzima na mwelewano na mfikiriye maesha kule entsi hatru, Mwenyezi Mungu aruhusie maesha mema ya upvadzima na nusuru ze Uislamu watru, eze fikira zatru, ze mali zahatru, mkati watru, inshallah. Eba holiho nda wala wa Komori mwadungana nawo harumwa ye agence ya Maka Voyage, hudja harumwa wa umra wa unu mwaha pvanu mwezi wa tumu, eba ngodjo wabushiriya ndrongo hindrini makati yanu. Bo ndo wabushiriya idi ndjema, raiswali harumwa ze ardhwi baraka za Makka na Madina, yaka walio Makka ngapvo sinasalia, ngapvo silo Makka ngapvo wasalia Madina, ruwambie ukaya hama maraje zinamwe groupe yahatru bara djana ukaya, yapvo riswali idi leo nge lazima beheswa retard Komori wandisa yetsumu na hunu Saudi, sha riwadjuliza uka nge lazimu wafungue, na waswali idi leo, katila mndru yatsadji be ile ikondo yakaya bakisha, harumwa iretard yake hula Komori, sha lazima mlo Makka, waswali idi leo kisharia, ilazimu waswali idi pvadzima nao, ngeri djeri be ile ikondo djo, retard ngabushiriya idi ndjema, na bushiriya wala kwa wadje waradjitse wadjao, waswali Komori, baada ya tukimana Tanzania mwezi wa Ramadhani, waswali makasiri, bushiriya idi ndjema na ya baraka na kheri, na mko pvadzima, inshallah. Ustadh, assalamu alaikum. Alaikum salam. Eba le kalima wadjuwambia wa Komori warangaliao pvanu makati yanu holiho nde idi raiswali leo hunu Makka. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Min hadani ushukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, apvo rakana mwiyo, rafunga tsumu, tsibahi tsumu iyo rahundra fursa, wakati nihena mbu, rahundra fursa raiswali ye idi iyo harumwa mdji wa Makkah al-Mukarrama. Kao ridjo tamani haina mndru Komori yaswali idi harumwa ntsi ya Saudia, hasa harumwa mdji wa Makkah al-Mukarrama. Iyo nde nukta yangu ya mwando. Nukta yangu ya pvili, hele dzina lahe mudiri jumla, al-Ustadh Ahmed Malik Afandi, rashukuriyao ye daula ya Komori, na noshukuriya ne daula ya Saudi, horisahilisha. ze ndzia hata riwaswili mahalani hunu, hauka inu fadhlu min Allah azza wa jal, uka leo washinde ntsi ya Saudi wasahilishe omdjio, pvehe ntsi ya Komori, pvao warisahilishe rirohe. Wanu warisahilisha omdjio, inshallah ngodjo kia homroho tsena warisahilishe. Pvaho Komori warisahilisha omroho, pvanu pvaho hunu warisahilisha omdjio. Apvo nge iyo fursa, ikao bidi rishukuriye, rombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ze daula zinu zo mbili, Mwenyezi Mungu yazihifadhi, ne mafitna ikao yadjiliya harumwa daula, ayi, harumwa e dunia inu, usiku kaundori ya showunu. Iyo nde nukta yangu ya pvili. Nukta yangu ya raru, no bushuriya ma mu'tamirin wa Makka Voyage. Hauka ngapvo wandru wendji, wandru wendji, wadjo handza wahundre fursa inu. Na Mwenyezi Mungu kadja wanike bahati. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala harinike bahati rasirao, ridje rienshi le kume la hisa, hau ridje rienshi la zidwa mwezi wa montsi wa Ramadhani, hata usiku wa leo unu, alhamdulillah bi ni'matihi tatimmu salihat. Apvo nge ngamwabushuriyo, riwambele ukana ze ibada ikao ndo wazifanya harumwa ze aradhi al-muqaddasa, ze lazima Madina, hata undra hunu Makkah al-Mukarrama, ka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakubaliya. Watru sisi kadhalika, raka djumwa wafanye taw'iya, rada al-Ustadh Ibrahim, rada wananyasi watru pia, ka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ze ndrongoo ikao ndo wakauzamba, zikoro harumwa miyo, zondjia harumwa miyo, zidje zike continue, eka wasuli harumwa e makazi yahao, sha tsi kende wahabwalo harumwa entsi ya Saudi basi, sha ze jitihadi zo utowa, ze jitihadi za tsumu, jitihadi zo kantsi washiliye, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yawadjaaliye, waredjei harumwa e makazi yahao, waendelee. Apvo nge le shirika la Makka Voyage, kama al-ada, haurenge représentant ya al-Ustadh Ahmed Malji Afandi, wo nde mudiri jumla hele shirika linu, ngarimeshelo marahaba. Watsino diwaza sheria hatru, Libre de Commerce, ngarishukuru. Chaîne Libre de Comores. Chaîne Libre de Comores. Chaîne Libre de Comores, comme samihi ba shizungu shona tababi. Nani wananyasi wa Tijenet, ka wofu, ko wofanya collaboration ndawe nao, ngari na Tije Live, ngari washukuriyao. Riwambe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ejezi, zendeleye, zendeleye, Mwenyezi Mungu yado waswaliti, harumwa ze ndjema. وجزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم، طبتم وطاب ممشاكم وتبوأكم من الجنة منزلا. Marahaba mendji mafundi watru holiho, nde ze Bushra Alher, mwakao zibushiriya wa Komori harumwa ye idi raiswali leo inu. Ngarombao Mungu ridomnikani za saya, ngarendao rione ka ngaridjo hundra mwananyasi Mkomori atsoonesa mbapvi pvahe ye furaha yahahe holiho nde idi raiswali leo hunu Arabie Saoudite, ikao ngamonao eheli le jaishi la Shamiri hauvirilie maraiya wakao hwenda na uswali ye idi, ngamdjuao ya ukana, hena mndru yehenda mbio yatsengelee harumwa ye Al-Haram, yadje yaswali ye pvanu, apvo Mungu ahipvendza, rangu ndesa wandru waswali asubuhi, hata ridje riwaswili yesa wandru wakaudja waswali ye idi, e polisi yahe yentsi ya Arabie Saoudite, watriya ze nkabwa mbondzi hauvirilia ye maraiya, haina mndru yashinde yahundre pvahanu yaswali. Alhamdulillahi, ye idi, ye swala ya idi, wandru washindi waiswali ha kheri kapvatsi ya koza. Na wonesa wadjau ya ukana, rangu nde le 26 ikao, ngaridjihundrao harumwa ze ardhwi twahirifu zinu hata leo, Wakomori radungana udja hunu ikao, ritimizi kiasi Wakomori 150 heya, rahenda na uswali, rahenda na uyenshi harumwa ze ardhwi zinu ze ntsihu izo pia. Alhamdulillahi, kapvatsi ya khitalifu, bayi kwa hunu, ngapvo baadhwi harumwao mndru akauremwa na mabuhu wo sha yo nde kawaida. Yapvo ngarombao Mungu, etsumu idjao, insha Allah, Wakomori wendji wahundre bahati, wadje wafanye wa umra wahao hunu, na umbushiriani bahati ndjema hena mahala ni mlio. Sha ritsoka handza rimunisheni mbapvi, rimdjulizeni ya ukana, rende na uswali ya idi, hunu Makkatal Mukarram, ha kheri, ha salama. Ngarombao Mungu, Mungu yarehe na mo hata makati ya saya, hata hale, ridje, rido swali ya idi, insha Allahu, haina mwaha, Mungu yarehe na mo tsena djari swali ya idi ya Alhidji, Mungu adjaaliye ye hidji ya unu mwaha Wakomori wendji, wadje wahundre bahati, wadje harumwa ye hidji. Ngamonao ya ukana hunu wadjao, Wandru wela wa idini, wandru ndo henda na unikiwa na zawadi hama damu lahatru wana bombo, wana nongo tsawala wa ubushirana alkhair hapvo yakaya, wandru wahundru bahati, washelewa, namo washindi wafungu ye tsumu ya Ramadhani hata leo, wandru wadja ngwaswaliyo ye Eid. Yapvo rikandza rimonesheni ya ukaya, hama nde heli ramwambiani ndizo, hunu Arabie Saoudite sawa ne daula ya Farantsa na ntsi zindji zahe ze ntsi za kiislamu wende na uswali ya Eid leo. Yapvo ngaromba wo Mungu, Komori hatru, insha Allahu, pvao wadjo henda na uswali ya Eid yahao maudu, yahowa. Yapvo kullu amun wa antum bil khair. Ritsuka handza rimoneseni ya ukana hama nde heli ramwambiani zo, makati rala nayo hudja au hama nde heli e daula ya Arabie Saoudite wazionesa, rangu juzi, ya ukaya ya Eid ngedjo kaya leo mfumtsanu ndizo yende na uswaliwa. Yapvo ngamonao ye hifadhwi yahe ntsi ya Arabie Saoudite, iheli wakauvirilia ye Eid inu, wao hopareni haupvitsa e maraiya mana, hena ndzia ikao ishishiya pvanu Al-Haram ye ndzia iyo, ibalwa kapvatsi gari la kaudjuwa undjia hunu. Hapvo yakaya o binadamu uwo uka mwindji, hapvo yaka haina mndru hakahandza yashinde yahundre bahati yadje yaswali ye swala ya Eid. Yapvo, izo ndizo rakandza rimonesheni mbapvi, Wakomori watukufu mridungao harumwa ze ntsanantsa zahe dunia kamili, ya ukaya, rangu nda hunu Makkatal Mukarrama rende na uswali ya Eid. Yapvo izo ridjo shinda rimwambieni ndo humbushiriani Eid ndjema ya baraka, muhono wa Eid, haina mahala nikao ngamdjihundrao. Yapvo izo mengoni ne makalima rakahandza rimnikeniyo, ritsomoneshiani mbapvi inamna hawa yashelewa, rishelewa na hawa ndjema, riswali Eid ndjema. Alhamdulillahi, ngarombao Mungu, Mungu yarehe namo hata hale, ridje riswali ya saya na ya saya tsena. Sha ngamdjuwao ya ukaya, Wakomori ikao rihundru bahati ya uswali ya Eid hunu, watsambalia harumwa ze ntsanantsa, ko ushinda rihundre wasaya, yadjitamke mbapvi yatsonesa e furaha yahahe. Yapvo Mungu yarehe ntsi namo hata leo rashinda raswali ya Eid, rakaufunga ye tsumu harumwa ze ntsi itwahirifu zinu Mungu yashinda yaraswilishaniyo. Baikwa hunu pvakaya djuwa. Le djuwa likaya mbapvi, au likaya djindji, sha alhamdulillahi, Wakomori wadjihundra wo harumwa ze ardhwi zinu, washindi wafanya ya ibada. Yapvo ha mukhtaswar, ritsoka handza rimonesheni mbapvi ila namna ikao nde Eid yapvira hunu Makkatal Mukarram, sawa ne ze ntsi za kiarabu zindji ikao waswali ya Eid leo, Farantsa pvao waswali leo, yapvo kandza rimwambieni ya ukana Mungu ngudjo reha namo hata makati ya saya, yapvo maudu, ikao ngedjo ka nde le 11 harumwa eze ardhwi za Komori, harumwa e daula ya Komori, wandru wadjo henda wadjau na uswali ya Eid. Sisi rakaya harumwa ze ntsi za pvondze, hama nda hunu Arabie Saoudite, riswali leo, yapvo kullu amun wa antum bil khair. Ngarombao Mungu yarehe namo hata maha na maha na maha ya saya, ridje ridjo shinda reswali za Eid zinu, reshinda refunga ze tsumu. Yapvo izo ndizo rakahandza rimonesheni. Monao wandru wesa wandisa uroha ho baada wandru henda na uswali ya Eid, wesa wandisa uredjei ho malahoni hao, ho makazini hao, wadjeni walio hunu apvo hena mdru pvahe, wendo na uredjei harumwa ye loteli ikao yo yalio, ili yende yabaki yaenshi ye furaha yahe ye Eid. Wangalizi watukufu, Apvo ritsoka handza rimonisheni mbapvi, hama nde heli monao, wandru wapvaya, wapvalia, ha sheo na sheo lila, haudja waswali idi, wadenda uredjeo malahoni. Wamonao wadjau ye magari yanu mendji, yanu magari ya hifadhwi, magari yahe police nationale ya Arabie Saoudite. Ikao washamiri pvanu hau pvirilie maraiya wendelee ne le turu lahe idi yahao. Yapvo ngamonao wendji waliso redjei ho malahoni hao. Hama nde heli ramwambiani, rika uswali idi pvanu Al-Haram. Yapvo rombao Mungu ridje rimnikeni za saya na za saya. Yapvo kama udu wananyasi wadjihundrao masiwani, wadjo henda na umbitsizani wadjau ye idi ho masiwani, sha hunu pvondze mwe Komori, hama nde heli ramwambiani, riswali ye idi leo, mfumtsanu tarehi 10 yaho mwezi rilo nuwo unu. Arombao Mungu uyarehe namo hata maha na maha na maha, inshallah. Ridje riswali ya saya na ya saya. Yapvo Wakomoro watukufu, kabla redjenda nao kataye mazungumzo yahatru, ngaridjo angalia eka ngaridjo hundra Mkomori pvanu yadjitamke mbapvi. Eka ngaridja parisa Mkomori pvanu yadjitamka mbapvi, ngaridjo henda na hunguwa ye matangazo hata wakati wa saya, na womba Mungu maudu o masiwani, ridje rimbitsizeni ye idi inu. Picha hama nda yanu yahe idi.